Oke. Если так пойдет, блядь, мы его вообще потеряем, нахуй. Может, там смысл имеет туда песок сыпать? Он тонет, ёбаный. А уже утонул, блядь. Нет, чем он тонет? Тебе нужно отъезжать, ты легче, блядь. Передачу выключи! Передачу выключи! Тихо, просто крыло поднимите, выше.
натяни, пускай бросай натянет, чтобы он не пошел назад. Бросай, натяни чуть-чуть. Пусть один держит, а это пускай капает площадку, чтобы он вылез. Сейчас, давай, пускай как делать сейчас. Может, он потеревались? Да надо перевалить. Давай! Давай, идет, давай! Тома, блядь! Все, пиздец. Ну все! Теперь откапывать и вытаскивать его нахуй, все. Глубоко кролик. Осилик. Ой, смотри, оп, и пошел. Все. Сейчас еще красиво башня поворачиваться будет, там поднимать будет. Ну смотри, не поворачивается, блядь.
Он не заведется, ты что? Там масло в бегло налилось. Все. Обратно, блядь. Przemysław-Skowron. Sponsorem Wstawaj Szkoda Dnia jest producent kuchni w dobrym smaku. Buldzio Meble. www.buldzio.pl. Zobacz, ale się wkręcił. Reżyser, robiąc film o narkomanach, sam się wciągnął w nauk. Obejrzymy? Jak odstawisz kawę? Proszę. Dziś w Onecie dokument Wolność jest darem Boga. Onet. Świat w zasięgu ręki. Mam na imię Kamil. Przez 7 lat pracowałem jako kurier w Katowicach i cały ten czas jeździłem bandą. Nie uwierzycie, ile kilometrów nim nakręciłem. 2 razy zaczynałem licznik od zera. Teraz pracuję gdzie indziej, ale trudno się z tym rozstać. Wygraj nowego Fiata Pandę. Wyślij SMS pod numer 3322. Napisz, ile lat ma twoja panda i za co ją kochasz. Finał 18 lutego po 8 w RMF FM. 3322. Koszt SMS-a według taryfy operatora. Valerin Max 360 mg wyciągu z korzenia kozłka lekarskiego. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Zdenerwowanie bywa mniejsze lub większe. Valerin Max zawiera maksymalną dawkę wyciągu z korzenia kozłka lekarskiego. Dlatego sprawdza się w różnych sytuacjach. Masz wątpliwości, czy ciebie też uspokoi? Wypróbuj Valerin Max i przekonaj się sama. Valerin Max. Wybierz spokój w każdej sytuacji. Wskazania: łagodne stany napięcia nerwowego i niepokoju. Przeciwwskazania: nadwrażliwość na którykolwiek składnik leku. AFL. Po reklamie. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. RMF FM. Najlepsza muzyka.